Machita no Ausi, inkosi ngobuyela ki-channel. Igama lami nguseko, uFootball SA lona. Kaizer Chiefs bafethu, uKaizer Junior akafuni siyeke uthetha Machita. Ixesha liyahamba bafethu. Apha kule video namhlanje bafethu ufuna uthetha ngezi players eziyi-4 ucoach Fernando da Cruz athi uyazifuna, athi ushota ngazo. Da Cruz spoke to the media last week and I was surprised how he can be open like that about what he needs, what is lacking in his squad. I felt noma khange nomve kakuhle nangicefana bajonga nophazamile in terms of the translations. Actually, what do they call it? But interpretation, interpreter, not translation. Translation, I think try into ebhalwe phansi, but then interpreter xa kuthethwa. Anyways, I think noba ngicefana about the information was lost in interpretation, but ke saying athi nyanyani ibe serious uthetha in public lo way hey ushota ngantoni. And ngicefana ajonga ufaka too much pressure on i-club management xa ivele chaze straight ba ushota nge-players ezingaphi kweziphi positions, and la way bengicefana mhlambi izawudisrupta i-harmony ye-squad for i-Kaizer Chiefs. Maybe i-player, i-coach xa ifuna i-players ezithile bendifila mhlambi loo nto idiscussa ne-management qha i-players ingayazi kwawuyazi. But ke uDa Cruz wachaza lo way out there ki-media ifaka upressure on Kaizer Junior loo nto, but we-grand le way Kaizer Junior we-deserve i-pressure naye man. So le pressure ngoku ithini bafethu, Kaizer Chiefs funeka isayine 4 ngoku because i-public, thina siyi-public ngoku sizawubona uba okay ajonga uKaizer ushotile apha, uDa Cruz bethe 4 kwezi positions lapha nalapha. So Kaizer if usayine 2 okanye 3 siyi-public sangalo uba wena Kaizer umenzanga umsebenzi wakho, awumsupportanga uDa Cruz, yabo. So ngoKaizer ngokulo pressure ngoba funeka asayine la 4 kweza position, and lo izofaka i-pressure kuDa Cruz back to uDa Cruz, which is we-grand naleyo. But Da Cruz uKaizer ukunikile izinto ezifunayo, so nazi, so yenza bhoti, yabo. So iwe-grand ke macala ke lo bafethu. Apha kule video bafethu ufuna uchaza ezi players uDa Cruz afuna uzisayina Machita. Iwathi mos unayo attacking midfielder ne-wingers ne-striker, but ufuna i-profiles ezi-different for eza positions. Zothetha ngezo profiles ke ngoku bafethu. So because bengike nathetha nezinye fans ze-Chiefs as understand i-grand ba okay jonga le ndaba ye-profile ba ivaya njani kanye kanye. So ufuna explainer loo nto apha plus ne-players ne-examples. So uDa Cruz apha bafethu isi squad sakhe, it's not that akanazo, unazi i-players apha kwezi position, ezi players zintsweni futhi uhappy ngazo, but ufuna i-profile ezi-different. uDa Cruz une-left winger but akanayo i-left forward. So explainer apha kule video ke ngoba sendibona umehluko between i-winger ne-forward, i-right winger ne-right forward, i-left winger ne-left forward, plus neenhlobo zonumber 10. Bakuse onumber 10 ziziphi ii-profile ezehlukileyo kula position kanumber 10, plus nonumber 9 baziziphi ii-profile ezehlukileyo xa uthetha ngonumber 9, which is ile way ifunayo uDa Cruz apha. Isi squad uDa Cruz unayo i-left winger which is uvele bhayi, but akanayo i-left forward. Unayo i-right forward which is nguMfundo Vilakazi, but uMfundo Vilakazi akayo right winger, i-right forward. So ndiza-explain izonto apho bafethu, and then no-10 no-9 mangiqale ngale kaMfundo Vilakazi. Okay, uMfundo Vilakazi i-right forward umjita. So ucoach ufuna enye profile ya position, which is intoni enye profile, ushota nge-right winger. Ngoku umahluko yintoni ke bafethu, uVilakazi njengoba eyi-right forward bafethu, umjita yena xa ithola ibhola i-natural style yakhe yodlala naturally ubamba ibhola engene inside umfundo, akadlali elayinini, akahambi ngeline umfundo, ngena phakathi. Ukuva ii-coaches xa thetha nge-tactics ezise-Europe kakhulu zithi ba yejonga we go inside when you go outside. I-player edlala esayidini bakuse ubani goes inside, kanye i-tactics we want to go outside, we want to go inside. Lawo iba umfundo yena by nature ugo inside xa bamba ibhola, ila natural edge instinct yakhe umjita. That's why engayo right winger, because it doesn't really play on the line. Ukumbona umjita wenza runs ungena eboxini umfundo mos, whether ubambe ibhola okanye akanabhola, and ufuna uskora i-goals, akafuna ukubetha i-cross. Yona i-right winger yona ithatha umuntu i-good ki-one-on-ones and then i-go outside, which is elayinini inside or outside le i-full backing makayo. So if udlala i-right wing
umakene ne-left back mos. So you go outside of the left back, okanye you go inside of the left back, which is Mfundo and always goes inside. Mascore 8 goals ubone la run ayenzayo mjida kuthiwa i-diagonal run, ayikho straight, ubetha le run so ubaleka so mjida, so ubaleka so Mfundo ngena eboxini, yabo. La diagonal run zibe zakhe udlala ngela hlobo inature yakhe leya, and weyedwa futhi zininzi iplayers njeyana like singaqala Orkan siye ko Mohamed Salah, but uSalah yena wayenza la way ele wayenza right nayo uSalah ukhaba nge-left mos, and then be right forward uSalah udlala right wing, and then ukhaba nge-left but umjida forward bengeyo winger, ngena inside noSalah. So Mfundo udlala ngela hlobo nalapha eseba khona amajita Monapule Saleng wasenza la way Saleng koki Pirates score goals bona to go inside uSaleng, nala light uMohao Nkota isenza la way, ubani abanye bekhona nezi players ke ngoba ezi special bafethu ba eziya khona players ikwazi go inside na outside ba isejonga umuntu yakwazi uzenza zonke zoyi2, which is players special ngenyane ezibafethu banzothetha ngazo later on. Plus na Pirates uTshephang Moremi left footer, but uTshephang akadlali left wing, udlala right, and uTshephang goes inside and scores goals umjida, so naye akayo right winger, i-right forward. So I hope neyiqonda lo part bafethu. So Mfundo ucoach ufuna i-profile different, but ufuna i-right winger, unayo i-right forward which is Mfundo, and then ke ngokupha left bafethu ucoach, by the way noMayo bafethu, uMayo i-right forward naye akayo winger, go inside uMayo. And then ngoku left bafethu ucoach nayo ufuna enye profile pha, uHappy unayo uVelebhayi ke bafethu yona i-left winger umjida, akayo left forward, because intoni uVelebhayi yena ugo outside and udlala elayinini nomjida one on one elayinini, akayenzi la wika Mfundo. Nature yakhe, natural game yakhe ayiyo, akayenzi la diagonal run kaMfundo angene eboxini, ugo outside yena uVelebhayi kushaya i-cross assist, a-create goals, creativity yakhe ingela hlobo umjida. And then uPule Modern mazi ba uyintoni uPule akana pace, and he also can't beat people one on one. He also doesn't really go inside and score goals. That is one of the reasons Pule Modern bafethu ba umjida sizitholi kanye bazikhiphani ngaye, yabo. But I think he's not, ayikho i-special quality ayiyo ba isejonga mfethu, are you good going inside or are you good going outside? Both definitely outside because akanayo pace. And then bekhole out inkela yamka ngokuthiwa uGlodele Lepo mosiyavala Lepo ke nake ibe left forward ke uLepo yena. He didn't go outside and beat people, he went inside and he scored goals. Chiefs binayo but isethiwa yavala Lepo ke ngoku, which is what coach ayifunayo uDa Cruz. Bethe Kaizer Chiefs, the reason why ifuna ezi profiles different bafethu, uthe Kaizer Chiefs akayifuni be predictable, yabo. Funeka ikwazi ushaya opponents ngendlela ezi different, but sometimes une winger go outside bone, sometimes ube ne forward go inside, ube ne winger go inside, yabo. And then number 10 bafethu unenhlobo number 10 yafisana. Umzekelo masike Sundowns nakiPirates, Sundowns number 10 bekho Ribeiro ubone number 10 ba creative, like bone skill, technique yonke la way. Aphinda benayo ne direct style uRibeiro, like uRibeiro nento yonke, uRibeiro bengu10 onento yonke. Ngeke ngoku ukhole out imreplace leyo uNuno Santos yena ayingo10 oquick umjida, ngu10 ukwazi ucreate goals. Umjida akascore kakhulu but kuse creativity umjida, ipass yo la out, khupha ipass errong la out. Ayikho quick kakhulu umjida but ise uclever plus technical, bone inyawo lakhe umjida limnandi mfethu, yabo. Ngeke ngoku bekhona abanye number 10 Olanduza la out isuka eUSA uNtsabalenga, yabo. Le out yona ihlukile kuLanduza kuSantos, yona le out Ntsabalenga is less technical but yena umjida ugrand ngemovement and is more mobile. uSantos yena mos akanayo mobility kakhulu yobaleka kakhulu, but le yangu Ntsabalenga yona ngu10 o mobile ukwazi umove ka grand, similar to umntu Chabalala Kaizer Chiefs. Umjida ubreaker i-lines, ucreate i-space no-opportunities, move around i-defenders umjida, uNtswembu kulawo uyakwazi ushaya i-run ezi-dangerous, and udirect umjida, uyakwazi ushaya i-goal futhi, like he has an eye for goal, he scores goals umjida. So Sundowns ine-profile ezi-different kula number 10 position, yabo. And which is what uDa Cruz wants naye, njengobesithi Kaizer Chiefs ufuna ezinye profile, ufuna
unumber 10 ohlukileyo ongafaniyo nomdu yabo ufuna unumber 10 o direct oscora igoals unumber 10 odlala ngathi si striker yabo which is unaye nangu Batman mhlawumbe maybe cifana uBatman mhlawumbe useyanga ngoku uBatman benchilo kwenye video abafit ba uBatman ngu10 o direct uhlukile iprofile different ba uBatman yena it doesn't do ayiko technical ba okay mnandi nge10s ne touch uBatman ubamba 1-2 touch shy net bona 1 touch kanye 2 touches say shooter umjida is like unala instinct yo scorer u10 nje yana so isikhathini I think uDa Cruz waphela ebona amJonas nye option yabo maybe ufuna nye profile okanye mhlawumbe ufuna same profile ifana no nale out uBatman mara kuse maybe umuntu na more experience yabo and then number 10 I mean and then number 9 ke ngoku striker une striker ezifanayo uDa Cruz u benchilo nakunye video ba okay uSilva plus no Ighodaro lamachita target man striker go big 9 even no Morris Lomkile Kaizer Chiefs njani ubehayiza nyana Kaizer Motaung Junior bekho striker ezi3 ezifanayo pa o big 9 target man holder up spanisa amandla ugude enhloko umde and then ngoku uDa Cruz ufuna iprofile different ngo9 o mobile bafethu onza eza runs run behind the defenders bone ya umuntu osniffayo bathi jonga inukisa igoal yakwazi uba ne twine wona we amathi twine instinct ba okay ibhola bayazi uzolenda phi bathi gqe bethi net umelula o Ikram Reyners yafistan o Majoro kudala yabo iza strikers nje yani ba umuntu yena ungathi ngutsotsothile uKahleho Mashego yabo so ufuna strikers different akafuna uba ne strikers ezinje yana cha ezi target man ngo big 9 azanazo ngoku so ufuna izo players but that is what he was talking about he wants these different profiles kwezi positions in number 10 position number 9 right wing left wing you understand examples bafit Kaizer Chiefs ngazitargeta is a right winger uThapelo Maseko bafit Thapelo Maseko inews ayizolo ziphumile thiwa umjita kabuyeli ngapha eCyprus apha bekhona on loan bekutheni kuzahambi kwasiqala kutheni iplans umjita Sundowns ingihambisa imchitha because umjita waba ne fall out akasavani necoach uMiguel Cardoso that's why ihamba keSundowns Kaizer Chiefs Kaizer Motaung Junior asiyazi ba ulinde ntoni asiyazi ba ujongephi angasayini uMaseko quality le uMaseko yiwinger ke yonake and sedlala right left foot idlala right perfect for ba mayifike ba Kaizer Chiefs icompete okanye ibe different option to umfundo wena go inside mosinomayo le yona ekwazi ukudlala outside le goes outside of a left back ayibese lineini umjita and kuseo uMaseko special bafit players uMaseko yenye iwingers ezi hybrid ba unewezi 2 yabo le Maseko yakwazi gona inside Maseko score goals la ibiyenza futhi bafana the World Cup yakwazi go inside yakwazi go outside which is umjita une special ability Kaizer Chiefs suppose bayamgowela ndiyava Kaizer Chiefs bafethu kuthiwa okay bendiyazi xa ngona ndijonga ngoku mina ngaboni way about leno bengaboni issue bafethu concern ngaleweni but ngona ndiyibona ngoku mandicenga ngoba manje Kaizer Chiefs ifuna ulangele ihlephili but kuse uphili kuse kuvele by udlala ngela hlobo uphili I mean uphili mos bafethu i right footer ne and then sekuthi udlala left njengovele by and naye umjita ugo outside yakubetha leyana 1-on-1 is very dangerous he beats defenders and he creates goals umjita it goes outside iyafana vele by nayo quick so Kaizer Chiefs andiyazi batheni ke ngoku ibhizi leqana nophili uphili bafethu untswembu but kuse you need different profiles ezibayichila coach uGrand uphili but kuse udlala njengovele by yafana nje unless if Kaizer Chiefs iphele umsayina uphili oyi1 wabo between uphili plus no vele by because bazi good players kufuneka oyi1 aphele siye right bafethu adlale right because as a coach when you're a coach you want all your best players to be on the field and then ubona amacebo so Kaizer Chiefs bafethu I think suppose ba ifuna enye iwinger edlala right khaba ngeleft bafethu kanye i-right winger alternate right winger bafethu ingafuna uphili because uphili udlala position e1 ovele by but i-opinion yami leyo bafethu but if usayiniwe bafuneka ba compromise bazame enye indlela phana inenge ngoku number 10 position u10 o different u10 o direct o different profile I think ingaba nguwule out uJamie Webber bafethu idlala ki second division eUSA ngoku uJamie Webber tswembu bafethu ibhoza number 10 lo awu10 bafethu ushaya igoli wana uhlukile iprofile different to who
Mduduzi Shabalala. And then striker number 9 bafethu ukhona uWandile Duba. Akho need bakuse coach makahambe ayosayina unye u9. In fact uthethile lewe uFernando da Cruz after le match ngeweekend. And if niyakhumbula bafethu kule channel benithe 2 weeks ago nathi bayise uDa Cruz uWandile Duba ukhona qha akayiboni lo Da Cruz. I think uyibonile ngoku. Sometimes it takes like another week in training icoach bayibona izinto. Ba okay etc nazi solutions apha yabo. So funeka afumane omnye u9 oyi different profile to aba 9 bakhoyo no 10 oyenenye iprofile compared to uMduduzi Shabalala plus no Nkosingiphile Ngcobo, which is basimila amajita plus no Ethan Chislet yena is a bit of both. Unayi directness, unabo ubu direct as a 10 umjita. Aphinda benayo ne movement but like somewhere in between umjita. But the same Da Cruz I think still utufuna enye profile which is sawubona ba yiphi enye profile bafethu. But uJamie Webber I think ngaba yi profile enjeyana but zikhona ezinye profile baninzi inhlobo zo10 bafethu. If ayibone Paris no 10 abangafaniyo ibe nguMofokeng abangoMasangwanye which is basimila uMofokeng noMasangwanye. But then beko uAndre de Jong u10 o different kakhulu bafethu. Liyana si space master liyana ikwazi umove umjita more mindful yena umjita as a 10 and udirect ubhizi ngeruns is dangerous umjita akanala technical ability but le way izinto nazo istrength zakhe zinswembu and is dangerous, which is again Paris in a different profiles which is the way ifunayo uDa Cruz ba needs to have different profiles kwezi positions bafethu. So nazo bafethu these are the 4 types of players uDa Cruz azifunayo on the wings, in the 10 position and in the 9 position bafethu, different profiles to what he already has. If zikhona suggesting amagama bafethu ningachaza pha comments bafethu if iplayers enizaziyo ezilapha ku-PSL okanye ezi-Orkant layazi ngoLuther Singh bafethu ngaba i-option egrand Luther Singh la awuthi intswembu ngu10 lowana Shynet lo awu10 ngicifana aba 10 ba direct bafethu ngaba 10 abanye abantu bacifana bayajonga si striker isi kanti sengu10 lo qha engoyela 10 creativity lo ngula 10 lo ushaya inet which is Luther Singh naye ngaba pha bafethu. Otherwise nazo bafethu kwangoku masinqole comments bafethu ngicela ngabalo support channel bafethu go like no subscribe moja.